Le plaisir d'être parent, qu'ils disent. T'es là, toi? Ah, excuse-moi, mais j'ai comme un petit coup de mou en ce moment. Je suis là. Très là. Très, très là. Parce que tu sais, c'est pas évident de s'endormir avec une alarme qui te hurle dans l'oreille plusieurs fois par nuit. Crois-moi, mon pote, le gros dodo avec bébé à côté, c'est fini. Le matin, tu travailles à coup sûr avec une tronche de pompier un lendemain de balle le 14 juillet. Ah, le soir, quand tu te couches, ça va. Tu chantes une petite berceuse, puis deux, puis trois. Mais à la 16e, tu peux être sûr que tu t'endors avant lui. Mais t'emballe pas, mon pote, hein, jamais longtemps. Parce qu'après, faut respecter les nouveaux horaires. Alors t'as la couche de 23h, le bip de 2h, le rototo de 3h30, puis la recouche de 5h parce que monsieur fait de l'érythème fessier et que ça lui brûle. Et là, toi, tu te recouches pas. Bah ouais, la nuit, je suis devenu une sorte d'intermittent du sommeil. Tu verras. Tu peux rigoler. Vache, il est 8h. Oui, oui, parce que je t'ai pas dit. Le matin, quand il dort enfin sur ses deux oreilles, c'est l'heure de sonner le clairon pour réveiller le petit mélomane. Avant de l'emmener chez la nounou, à toute vitesse. Quand t'as pas dormi, ça le fait bien. Mais c'est là que tu le regardes. Un long moment, roupillé, avec ses petits poings fermés, son petit sourire en coin de brigand. Et là, t'en profites. Tu dis que tu dormiras plus tard, quand tu seras à la retraite. Et que tu l'auras 20 ans. Bon, ouais, je me fais juste une petite micro-sieste de 2 secondes. Voilà. Allez, requinqué, on y va. Aubert, le plaisir d'être parent.